Berbagai pementasan seni budaya sudah kita saksikan bersama-sama, serangkaian memeriahkan hari ulang tahun Kota Bangli yang ke-814. Dan pada malam hari ini, kembali kami akan mempersembahkan pagelaran tari kecak kolosal dari Karang Teruna Kertabuana, Desa Apuan, Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli, pada hari ini, Sabtu, 5 Mei 2018. Nurut anak. Nandakawan. Singgih, yén samangkana pangartikané nika. Age-age, age-age nemu pangarikanang nandaka. Aduh, Marius. Nandakawan katuju. Marica punya. Ori samangkana pawijilan Patih Marica nurutanan wala. Luir dewata naosang tanana. Paduka ya. Lumaris, lumaris pawijila parikanang alengka dengan itu. Marica anu mengkene parikanang alengka. Wari wijil. Wanda sumedanga nurutanan wae. Didukung bapak rakyat. Dewata nawasang. Bagia, bagia temen Rahwana mengkene. Yen tuni mangkana lan pada pakenaka. Pangketa, pangketa. Oh, ajin cak-cak marmura aminggu kangau masih. Waduh, Marica puinganika. Deleng, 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 dasa muka deleng puinganika. Dika diampunapa lawas. pinaka maharaja Alengkabrana. Oh, singgih. Wéh. Tanana, tanana wong lumihat majeng ring paduka. Mawibawa, madurgama linggih palungguh Ratu. Wéh. Yén samangkana saturanta, kawingking, kawingking pangalangkanta, awijah-wijah mari wéntenin alengka painganika. Agé-agé. Oh, inggih Ratu. Yén asapunika tel wecanan palungguh Ratu, titiang ngiring-ngiring sapamargane Ratu. Wéh, yén mangkana lan pada paenaka. Waduh, Paman, Paman Marica, painganika. Waduh, Ratu. Ciu kalakanta apa, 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 wisayan apa? Jam, jam, jaman painganika. Wéh, wéh, Paman Marica. Dong mara jani Paman ngraos buka kéto tekéning gelah. Mapi, mapi, mapi tutur tekéning gelah. Sakéwala kéné, gelah sing perlu kén tutur pamané, sing perlu kén ajah-ajah pamané. Dija mirib tuna, dija mirib paman kuangan dini di Alengka. Kadi rasa tunjangan bo gedé-gedé bang gelah, eh? Gajih masih bo gedé. Kan misi mes bo bang gelah paman. Nu masih paman sing nyak magaé lamunan jani. Apa ketagih paman? Ha, ora? Ya, pang beneh buat gelah jani ngitung. Singgih. Lawa-lawatan wiwika lawatan ayu Ratu Déwata. Daya jasa punika sakadi pikenoh titiang Ratu. Titiang wantah nyujugin sakadi tel wecanan Palungguh Ratu. Napi yakti-yakti Palungguh Ratu pacang mamesah sareng ya I Rama Déwa. Nah, né mangkin sampun yakti, sampun majanten I Ratu mamesah sareng I Rama Déwa. Bangyang, bangyang titiang pacang magetin kawisésan Sang Rama Déwa. I Ratu meneng, meneng remuhun. Waduh. Ori samangkana pangartikan Marica. Bagia, bagia Rahwana mangkin. Yén samangkana lan pada pahenaka. Angetut marikanang Nandaka Wana. Pengane. Inggih yén asapunika tel wacanane Ratu, titiang ngiring sapamargine Ratu. Luar biasa. Nandaka Wana ditujune di Rahwana. Mampak muare Nandaka Wana. Mare Wana. Sang Rena. parikadang telang éwan. Singgih. Sang Diah Janaki metaken ikanang rina puinganika. Waduh, Diah Janaki. Da adis manangsaya, da adis manangsaya. Beli, beli bakal ngejukang adi kidang ini adi. Kéwala meneng, meneng adi ring bini adi. Singgih, yén samangkana pangastikaning anika. Lumaris, lumaris pariwantaning wana. Sang Rama Wijaya. Tumilut ngemit rindu. Rina lincah. Wiyatu wijah maring wana. Waduh, kakak. Rasa tan sida, rasa tan sida Diah Janaki maurip. Yén tan sida ngemit ikanang rina, puinganika. Waduh, iya, iya, Diah Janaki déwa. Ayu, ayu menangis puinganika. Mangké rama angaturi lampah ira rina marikanangin wana. Uri wijil Laksmana ngemit punang senjata. Rama Déwa ngucap, waduh. Iya, i Sumitra Putra, puinganika. Metikanang punang senjata. Inggih, yén samangkana metikanang senjata. Waduh, iya, i Diah Janaki Déwa. Yatna, yatna marikananing Nandaka Wana, puinganika. Inggih, yén samangkana pangastikaning anika, ayu, ayu sumanangsaya. Yayi, truna Laksmana pukita, yatna, yatna, ngemetikanang Diah Janaki. Singgih, yén samangkana pangastikaning anika, ayu, ayu sumanangsaya. Lumampah Rama Déwa maring wana. Waduh, iya, i Sumitra Putra, puinganika. Ayu, ayu, tuna pariyatna, mari wénten Nandaka Wana. Lan pada paéngan kalungguh marikanang Nandaka Wana. Singgih, yén samangkana kadi pangastikaning anika. Agé, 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 kalungguh marikanang Nandaka Wana. Lumaris, Diah Janaki, lumaku marikanang Nandaka Wana. Ngajak ketemu lawan rina. Mijil Liang Rama lumihat. Poinganika. Wih, lincah temen poinganika. Sakéwala tonton, tonton niki Rama Déwa poinganika. Lumaris lumampah ngatetikanang rina. Lumaris. Sang Rama Déwa ngemét patin rina. Méga, méga, pamulung. Rama Déwa. Warikananing rikramanira rina poinganika. Dadi enek marikanang Sri Rama Déwa. Bagian Brahmantya, Brahmantya ikanang Rama Déwa. Mangké abentang ikanang laras poinganika. Dadi pusna poinganika. Asinggih. Muat makan marica poinganika. Waduh. Waduh. Wan sida bentar ikanang marica. Méja dia nyenaki Laksmana. Kana suara. Waduh, tulung, tulung, kaku tulung. Rasa tan sida, rasa tan sida Rama Déwa maurip, maurip ring tengahing wana. Waduh, Yayi Sumitra Putra, poinganika. Ana, ana suara ngawang-ngawang mari wéntening telenging wana. Dangan lén kakanta, poinganika. Singgih. Kaka, ayu, ayu bos manangsaya mari wénten kakanta. Ayu rina, rina sregawa musna poinganika. Tulung, tulung kaka, tulung. Tulung Adi Laksmana, tulung beli. Rasa-rasa tan sida, tan sida beli. Yayi Sumitra Putra énggal-énggal, énggal-énggal adi loking beli rama ditu di tengahing alas. Nagih ngidih kanti, nagih ngidih urip, beli rama. Bodoh, imbok apa? Da imbok sangsaya tekén i beli. Da ja sing ya i beli, anak ketemu. Da nak i musuh. Daya upaya i musuh sing ja ada lén temu. Tulung, tulung kaka tulung. Waduh. Yayi Sumitra Putra. Wéh, dong kéné bikas i déwa manyama. Sing san i déwa ngelah pangrasa, sing san i déwa ngelah lukika tekén nyama gedén. Yén kéné idep i déwané dong demen, dong demen i déwa ngelah nyama séda, ngelah nyama mati, kéto idepan i déwané. Disaya, disaya. Singgih. Waduh, imbok apa? Sing ja ada kéto nyetiang imbok. Boya ja titiang nénten ngiringang sakadi punika Mbok, boya ja sapunika. Sakéwala nika boya ja iring Mbok Agung. Yén kéto baos Mboké sakadi wau, titiang pacang ngiringang, pacang ngiringang mampah parikanan. Sakéwala ada, sakéwala ada pamidih tiangé tekén Mbok. Disubané tiang ninggal anaké buka Mbok dini di tengah Nandakawana. Da pesan, da pesan Mbok nglintang, da nglintang tekén sesengkeran tiangé Mbok. Ada, yén samangkana pangartikaning anika, agé-agé, agé-agé ulun bipraya lumapah marikanang wan. Yén samangkana, lumaris Laksmana metikanang senjata. Anu ngalaken ikanang bayu sabda ida. Lumaris. Laksmana sasengkara. Waduh, Yayi Sumitra Putra Poinganika agé-agé, agé-agé mari wéntenin wana. Singgih, yén samangkana pangartikaning anika, ayu, ayu semanang saya. Laksmana mawit marikanang Nandakawana. Lumaris mawit marikanang Nandakawana. Lumampah. Sang Dasawedana. Maring Nandakawana. Waduh, Diah Janaki Déwa. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Dini gantiné jani Diah Janaki dadi kurenan I Rahwana. Nyén kal wani, nyén kal wani pawirangan tekén I Rahwana. Yén jani apa adané jemak Diah Janaki sinah sing tepuk kén I Rama Déwa. Yén tuni makan. Agi-agi punganika. Lumaris. Omet kanang jani. Waduh. Wih. Anu sasengkeran to. Wih, sakti temen nganika. Yén samangkana lan pada lakontona, béh, mara muni kesaktian I Laksmana, béh, sak-usak. Jani ba gantiné, sakéwala antiang. Ri samangkana pangartikan inganika. Anu ngalaken bayu sabda idep inganika. Manadi mahayati inganika. Agnias! Rasa tan sida, rasa tan sida majalan. Kadi rasa kumat asam urat bapa. Waduh, Diah Janaki. Wéh. Ampura, ampura bapa cening, ampura. Bapa ngidih urip tekéning cening. Ban kaliwat, ban kaliwat bedak bapa. Suud ngelebar tapa, suud ngelebar semadi, bapa ditu di tengah alas. Kaluén bapa sida benang. Diolas bapa bang ngidih yéh abedik cening. Singgih, ya Mahyati. Tan sida, tan sida Diah Janaki ngemét ikanang wéh. Amila kena marikanang prata. Béh. Bapa sing ngidang majalan, cening. Yan dadi té bapa cening, cening nyemahang bapa yéh. Paokan, paokan dini cening nyemahang bapa yéh, cening. Singgih, yén samangkana pangartikané nganika, meneng-meneng rumuhun mangkin. Diah Janaki mét ikanang wéh, nganika. Alumare. Diah Janaki té ngambil ikanang wéh. Udah. Iya, Mahyati, iki wéh adué. Waduh. Paokan, paokan bin bedik cening paokan. Sing ngidang majalan, bapa asam urat, bapa kumat. Paokan bin bedik. Waduh, sing ngidang. Oh, pandung Diah Janaki. Waduh, tulung, tulung titiang, tulung. Titiang tan sida, tan sida. Waduh, ojo melala, ojo melala, ojo menangis. Waduh, tulung, tulung, kaka, tulung. Meneng, meneng, meneng. Wéh, ojo menangis, ojo menangis. Waduh, miber mari kanang alengka, kuinganika. Wéh, jani gantine Diah Janaki karena dikurenan Rahwana. Oh, risa mangkana. Mijil Jatayu. Demi permaring. Ngametang satua. Rahwana masakira. Iya, Rahwana punganika pejah, punganika mangke. Jatayu kawirang marikanang Diah Janaki, punganika. Menang, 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 menang rumuhun. Wéh, anu Jatayu punganika. Yudhya! Jatayu punganika. Bobab, bobab kalagata. Nagih maprawirangan tekén Diah Janaki. Sing tau tekén padéwékan berak tegrés lamunan jani. Yén kéto nyeci jamanan jani, lah. Nyén bani tekén I Rahwana geseng-geseng poingan ké. Oh, yan tuni mangkana. Laksmana ngemetikanang senjata pinganika. Singgih. Panuruman pejah pinganika mangké. Waduh, aduh, musna pubeh. Itu anaké bani tekén Rahwana. Waduh, tulung, tulung, kaka, tulung. Rahwana tan sida. Rahwana mandung ikanang Diah Janaki. Wah, ojo menangis, ojo menangis. Waduh, nomor ikanang alengka pinganika. Ori samangkana ri kramanira Dasamuka pinganika. Om ijil nira Sang Rama Déwa ri wéntening wana. Aglias. Mijil Laksmana maring wontening wana. Ngetut lampah Rama Déwa. Waduh. Iya, Iswitra Putra pinganika. Dékadiang punapa? Hana marikanang ing telenging wana. Diah Janaki kang siapa? Siapa ngemitaken Diah Janaki? Singgih. Beli aku. Ada raos nimo beli, apang tiang ngetut lampah beli mai ke tengah ngalas. Wiréh ada kene suara angambang-angambang ditu di tengah ngalas. Ngidih urip, ngidih kanti beli. Waduh, yén samangkana pangartikané nganika, baya, baya Diah Janaki marikanang Nandaka Wana. Lan lumaku marikanang Nandaka Wana, angetut uri lampah nira Diah Janaki. Singgih, yén samangkana pangartikané nganika, lumaris, lumaris tut uri lampah sira Diah Janaki. Lumaris lampah ira Maruti. Jelo. Naka. Wija-wija maring wana. Wikraman Maruti. Asik. Oh, Sri Narendra, kuinganika. Déka kadiang punapa bina kayang lagi kanang césta kara. Luir Sang Hyang Raditya sinaput déning kanda kara. Manawa dia makuasa kaning arta wardaya. Enak, enak sigra wistarya kena Maruti puinganika. Wadah, Narendra. Satepung pinarayuti tanana singsal déning anika angira. Mapan né Diah Janaki kapandum déning Rahwana puinganika. Wéh, yén tuni mangkana lan pada pahénaka Maruti pinaka duta Rama Déwa. Awéntening marikanang alengka puinganika. Waduh, yén samangkana pangartikan nganika. Ana, ana raja mulih ali-ali aturaken marikanang Diah Jenaki. Waduh, yén samangkana lan pada pahénaka, pada pahénaka. Kawingking alungguh marikanang alengka. Inggih, yén samangkana Rama Déwa alungguh marikanang nanda. Maruti tumengkar maring alengka. Wikramanira. Ori samangkana rikramanira Sri Nalbadra puinganika. Mangké apa wijila marikanang alengka disaya. Ana caraka muang pariwara prasama. Awijil para pariwara prasama. Cok! Ho, long, jalan! Cocok! Cok! Jani pang sing kenyel kécaké. Ah, bener. Uling jam 4 mapayas kécaké, jani sing susut ngepeta. Ke dalam, ke dalam. Kacang, kacang. Sodang, sodang. Kacang, dah. Ah, pulas, pulas. Jam pulas, ya. Bobok, bobok semuanya, bobok, bobok. Ah. Dalam, dalam. Jam pulas. Pulas. Bukan lemah, bang pulas. Agak anu, pedalem uling dunia nanti semua baju lagutan. Woi, lagutan aing gedé-gedé awakné. Awakné brég-brég gitu. Hah? Brég-brég. Saya brég-brég, kedai, badanné kedai. Sing kéto lo, ya tuh. Ah. Maciri banyak alemku kuangan polar. Polar beliu. 551, Bang. Ah, Bang cara cai potongané. Abang cara dalanan kelilingan gitu. Orang dalanan bojo, orang céléng tidong. Boleh. Sing habis pikir. Boleh, lu ini bisa ngomong gitu. Oh, nyakan Prabu dini ngalih lemo di kini-kini. Bukannya yang ngalih. Mulai iya teka gitu. Oh, gitu. Padahal apa cara kuluk jangan ada ngelah kan. Ada pedalem. Nah, cucu, cucu. Oh, bang, langsung anu. Oh, tadi bisa ngomong nih. Ah, bisa ngomong ya? Hah? Bisa ngomong. Iya, kada jana anu, mana? Kada jana bego ya. Berarti tuh jani di Kota Bangli ada céléng bisa ngomong lemo. Bapak-bapak, jangan pernah mencampakkan niki, Pak. Niki adalah bos céléng, Pak. Dagang bé guling di bakal lemah nih, berulang. Bu. Bu. Ngomong gitu. Mapedel. Ngomong ya lagi mapedel. Ah, nah, ngomong gitu. Ah, ngomong. Ayo, pikir, pikir. Tuh, kon, tuh, kon. Abang namu. Nah, sorot aja. Kamera ada di sana, kamera ada di sana. Kalau tidak kuat, lambaikan tangan. Wéh, yang main tangan orang bule, mana gitu? Oh, gitu. Oh. Kadang jangan uka-uka, baru. Adi cang orang beli talonan. Cang, coba pikir, cang siapa pikir, cang ke jenang cia. Sing, ci sing adi gitu. Kita sesama seladi saling tajam. Bedawang ci nyama jelék, do bin jelék, anu, apalagi di depan ida dané sareng sami, bin di Kota Bangli ci jelék-jelékang nyama. Masa ci kéto? Das tuncang dadi talanan bani beli negakin. Bani beli negakin. Bani ci negakin. Becang talanan ujan cang negakin. Ci talanan ujan ci negakin. Men cang sing maan dadi talanan ujan cang negakin. Cang tuh. Ini sebenarnya anu ngurusan talanan apa udah sebenarnya? Sik, kadung kemul aku. Ah, mantap. Jani orang liang cia jak cang ngiring Ida Prabu Sanggawana. Ah. Dini di Alengka jak panca ma majalan. Panca ma. Ah. Ma. Ma, mamitra. Mamitra. Ma kedua. Ma kedua. Mamotoh. Mamotoh. Oh. Segalanya bebas. Ma ketiga. Ngangwang kita. Oh. Anak ketimpal makenta, anak sing makenta gitu. Yang penting cang jadi ngamak. Untung kan? Kalau cang sebet sebenarnya. Udah disebet. Cang melihat penderitaan orang. Cang sing bisa melihat kita bahagia di atas penderitaan orang. Tungkul aja makena ajak pisaga, asing berjalan di dalam belekan materik kayak gini. Karena keras berpikir. Aduh, nongklung, nongklung. Jani jeg cang to, Dén. Kasal idup, peman memaling nak luh. Ah. Jegég. Jegég. Ah, kalau ada sebet cang. Anu rana itu sebet. Bisa panjak irama demo ke mai. Wah. Oh. Jelas. Men kurenan anaké juang, taruh demo, cai. Ah, kurenan bos anaké juang sih, sing jaga dana. Hah? Sing jaga dana. Adi ya? Anu sasi-sasi itu. Sasi-sasi. Apa tanda sasi-sasi itu? Isolasi. Ah. Apa ngamanasi? Sertifikasi. Oh, sertifikasi. Kurenan anaké juang ci. Oh. Tuh, makada sing teken eno, karena kayaknya demo panjak ramo mai. Ada bahaya nih, asal bu soroh pecruet tuh teko bah, bah. Oh, cang orang yang bis-bis aja, cang. Ah. Bu mataki-taki cang, cang kermo lain, pang sing cang kena demo. Ah, ci dayo, ci. Gitu. Asal bu ada masalah, ci mulai maluan. Ah. Bawa aman gumi, ci ampun, ane nyelametan iku. Nah. Oh, ci. Beda. Ah, lah, ya, anjir. Pas. Nah, apa sih kadung kene ngelantur men kan ada ben kene. Saja. Banyak, banyak, anu, banyak, banyak, banyak. Oh, luluh, oh, oh. Cang luluh nah. Kawan, kawan, kawan. Bobok dengan tenang. Bobok nah. Pesu lo, pesu lo, pesuang lo. Dengerin. Ya, pesuang, Bli. Ah, dini pesu, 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 pesu. Cepet naik lo. Pesuang lo. Eh, eh. Sik. Aduh, jegég-jegég nih. Ah, tinggalin banyak lengkung. Oh. Aduh, ini banyak lihat. Aduh. Main, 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 barang, barang, barang. Mohon. Ayo ke barangin. Ayo, sik. Cakep tuh, kepencet mana jet gedé. Aduh. Apin jet cak gedé, maksudnya ada nak kenyang. Aduh. Kan Cengahan, Jang. Main naik beli di tukara giring. Lah naik awak kene cara buntelan. Apin awak beli cara buntelan, maksudnya lu sing nyau. Nyak beli ini kene baru wong idong yang di kasur kan. Bang, bang, bang ngerayu yuk. Ah. Bang. Kasur apa ada manin lu? Kasur spring bed padahal. Bednya kengkian tuh. Bed cover beli tuh. Beli dari bed cover yang ada di kasurnya. Be merek cover. Bungut beli cara cover. Pas jawabnya. Dua. Dua. Ini ini bungut cara cover. Tinggal lah uling dini kan bungut kan cuma maju matuh gitu lantangan bungut kan cuma. Engken. Nah, kalah, kalah, kalah. Eh, mai kan ledek, para langsing potong yang gede bebek, ledek. Nah, betawang. Beli nang rayu, Pok, beli. Eh. Ngomong, kan. Beli, Beli, rayu Beli. Mun aé Beli. Eh, yén saja. Nang magending apa Beli? Pesuang Beli, pesuang, pesuang. Yén saja Beli demen jak yang rayu yang jani, Pak. Pesuang jani pesuang. Tantang jani tantang. Long, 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 long. Eh, badé. Long. Eh, tuh penonton tuh nak jit gedé. Penonton tuh ke dalam, long, tuh bang jit, long. Ini nak ngoyong pada. Itu cocok nih yang nya. Kadéng pas beli. Aduh. Yén kena ngajak mau kita mulih. Dia nak malu mulih, mara yang pesu nagih mulih. Koné pesuang. Kesiang-kesiang awak beli dulu. Ih, kesiang-kesiang. Kedun-kedun pasang itu tinggal. Kesai tiang ngincari warung bedék di tanggun désané. Waktu tiang sing sida madagang. Bilang pedih bekat makita jaja laklak pikang maimbo jaja uli restan emoké ah jenasané. Aduh. Ngangal kinyuk. Aduh. Aduh. Laklak pikang. Yang mulas. Ah. Ci gending, ci gending. Laklak pikang. Ah, jangan rasané laklak puun laklak. Apa orang tuh? Ah, mara laklak pikang dia aja. Aduh laklak puun, ini dinga beda mara ada dinga. Nah, ané kéngkén ada laklak puun. Tuh laklak ané bas lebihan api puun. Anu sepan nang ancit, sepan nang ancit puun. Oh. Laklak megek dia, tuh ini pelangi tuh. Wéh, sing lagi orang kita. Kenapa orang? Main mulai yuk. Main ah. Lo laklak lu. Ya. Ci mulai, cang milu mulai. Hah? Ci milu mulai, cang milu mulai. Orang aja. Ajak nyén. Ah, ajak kurané. Orang aja. Tapi bisa orang ajak kurané. Ah, oh iya ben orang alih ané baru nih. Ini ukurannya beli. Yé, lo ada nih banyak nih lo. Ah. Nih lo. Wéh, Bang, nih, Bang, nih bapaknya. Hah? Nih bapaknya. Nih bapaknya. Impas lo, anak. Lo, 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 lo. Lo. Ini apa jenang bapaknya itu? Lo, lo. Hah? Kalau ajak cang, panak cang mondrés, oh. Hah? Memperkenalkan mémék baru. Ah. Wéh, lo. Lo, sakit dirimu lo. Lo, lo. Kabar beli. Lo. Yang misalnya, lo misalnya kali ini aja bapak mémék kan ajak lo gitu. Nah, beliau memberikan perlindungan lo kan. Ah. Wéh, wéh, ini mana apa sih ini? Ah. Tuh minta dua panak cang ten. Malu itu. Penea, orang penea. Ah, apa punya? Orang, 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 orang. Penea keluarga, Bu. Aja nanane cara lebih omet lah. Saya kini jaga ini jantung. Nah, mau jadi ci mau ngerayu jadi lo. Ci ngerayu. Hah? Onyang panak cang ini buka papat. Oh, gitu. Ah. Ai, sing, anu, sing, sing, ai, ai, sing, apa, ya, apa? Apa pesu ya? Apa kan pesu? Ketane nyangkat. Wéh, ada mana apa nyangkat? Judul paruan ini ketan apa-apa? Saya maksudnya itu, Bu. Nah, Gede. Banyak itu daripada cang wawa wewe, gitu. Mumpung maan kesempatan kurang cang sing dini, panak cang sing mau balik, sing gitu. Ah. Jadi cang apa maan masih malu. Mau liang-liang anak dili, tong masih ange gitu. Oh. Makanya Bangli yang Bangli. Oh, pentawang wae. Asal menepuk eli, yang gitu. Iya. Jangan duduk. Dili ye. Ini aja. Li. Yang, yang, yang. Itulah. Ngapa sih gitu? Lo, main aja lo. Kau hujan nih. Anu, kéné amper, kan biasa sepeda motor, meregas, nggak menek ya langsung. Nama gending lah beli, pasti mau keluar ngantos. Loh. Sedoné beli magending, loh. Dingehang malu, loh. Iseng kena beli yang paling dalam, loh. Sebenarnya beli pipis ya, loh. Beli rokok, beli sendal. Yén umpami ilo sekar nedeng mekar. Ada. munjuk iu manongos. Mabumi ngelingkup ngepeti jagat. Ngawé liu anak jeng ngodotang. Ika kubu itawon nginem lilingan. Pada égar makeben saling rantungin. Apa saliwat pada nyumbung raga. Balong, balong. Tau tekén awak ngelakampin lumbang. Beli lacur yén Ya. Kasar ci magending ngajak anak bajang jegég, setruk ci pesu yo. Pesing dah bekekah yo. Pesing banjat ci magending gitu. Mangkengkeng apa kadung anu to, bejak bayu bejak mung. Jadi ijo aja cang ci asal magending to, jak setruk ci. Setruk pesu kumat yo. Ah. Borang. Di gedé sing jep diri. Hah? Di gedé sing jep dah. Ah, biasa uling dunia anu soalnya. Malu. Becik aja deh. Long. Trotoar cuma kau. Ah. Biasanya hilang trotoar sih. Kecilnya malu ngejek malu. Nah, jadi pang sing makelo, ulian cici aja lolo makejang, itu Sang Prabu duka, lan, tagih lan. Ah, lan. Lan, tagih. Aduh, yuk. Melo, jalan. Yuk, yuk. Ayo, main. Sat, lah, ke jalan. Adi nengil cak, eh? Woi. Geng, ya. Aduh, baru bang mengasuh, makelusan mengasuh. Amin. Hei, lén wibawan itu, lén. Lang, lang, lang. Luluh aja makejang, lang. Siaga, tanggung luluh aja nih. Ratu, marasa angob titiang sayuwakti ngantenang buat kalistuayan Palungguh Ratu medal sekali mangkin. Waduh, jarakanku bersama. Inggih titiang Ratu. Ayuwa, ayuwa tuna pariyatna, painganika. Titiang sampun siaga ngemit jagat duwé di Giring Alengka sareng buruan makasami. Ya. Yén samakana ayuwa, ayuwa tuna pariyatna, painganika. Inggih, titiang siaga, Ratu. Waduh, parirama bersama. Ayuwa pungkita. Tuna pariyatna mangkene ngemit Diah Janaki. Singgih, titiang sairing. Oh, yén tuni makana, lan pada pahenaka, lan pada pahenaka. Atatangkilan lawan Diah Janaki. Durus, durus, Aratu. Ri Sungsut kaki rasa, wedanan itu. Ita kali kapandung ngantuk Sang Prabu. Waduh. Iya, Trijata, poinganika. Deka kadiang punapa? Deka kadiang punapa mangkene Diah Janaki tan sida, tan sida maurip kembali kanang alam. Waduh, paduka. Ayuwa, ayuwa sumangan saya. Paripuara prasama prasanga. Maka turi lampah Diah Jenaki. Sehingga yan mangkana pangastikaning nika. Lan agi-agi mapah marikanang Nandaka Wana. Waduh. Mamitang lugra titiang Ratu. Yén indiké punika tan sida, tan sida titiang ngiringang sapamargin Ratu. Titiang tan purun, tan purun antuk beli. Waduh, ya, Trijata. Yén samangkana lah, pada paenak lemah kumarikanang Alengka Disaya. Waduh, carakanku prasama. Ah, inggih titiang Ratu. Yén samangkana kawingking-kawingking puinganika mitikanang Rahwana puinganika. Wangiang titiang pacang mendak rakan palungguh Ratu, Ratu. Nah, Nongklo, Long, mai tangkiling Ida Sang. Lah, lah, lah. Ya, Janaki. Lampah ingsun. Waduh, pariwara prasama. Aywa, aywa tuna pariyatna, aywa tuna pariyatna. Inggih, titiang sairing. Yén tuni mangkana lan pada pahenaka. Ri samangkana ling Diah Jenaki pamijilan diri Rahwana puinganika. Pamijil. Rahwana mangkini merkana Alengka Disaya. Waduh, Diah Jenaki Déwa. Temuda, temuda Déwa misi meling ilewang dini. Apa, apa mirib tuna dini di Alengka? Apa mirib Déwa kuangan dini di Alengka? Hah? Adi rasa emas, pipis, berlian suba bang beli Déwa. Adi ja mirib kuangan adi. Yén ada nyet adi bakal ngaé wah ditu di gunungé. Hah? Berpompong beli gunungé pang buung meletus tu. Itu kagénang beli umah adi. Yén ada nyet adi ngaé umah ditu di apa dané di tengah pasih kelod. Hah? Kereklamasi beli pasihé pang nyidang adi ngaé umah ditu di sisin pasih. Kéto satian beli tekén adi apa mirib kuangan. Waduh. Rahwana anaké buka cai. Dong ngéberan kasugihan, ngéberan arta brana di arepan Jenaki. Da cai bes bangga ngelah arta brana. Diah Jenaki sing julap tekén apa arta branan cainé. Rama Déwa tuna arta, tuna brana, sakéwala bagia, bagiané Diah Jenaki. Cai dadi raja adané dini sing pantes bikas ci dadi raja dini di Alengka. Yén kéné té bikas cai. Setata mamandung anak luh, setata mlaibang anak luh ané demen cai. Kén rajané ané ngidang tuutin, kén bikas rajané ané ngidang tuutin dini. Sing ada, sing ada teh awakan cai. Ori samangkana pangartikan Diah Janaki. Dadian kredit. Ampura, ampura dahat, ampura déwékan titiang. Bang Hyang, Bang Hyang titiang pacang ngreremih ya Diah Janaki. Malungguh, malungguh I Ratu dumun rika ring gedongan. Bang Hyang titiang Ratu. Waduh. Yan mangkana kadi saturanta. Rahwana lungguh marikanang kainan kuingan. Lumaris, lumaris kuingan itu. Oh, sigana. Lumaris marikanang alengku disaya. Ini. Waduh, Rahwana. Aduh, mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Titiang Maruti pinaka duta Rama Déwa puinganika. Iki ana raja mulih ali-ali puinganika pinaka duti tiang Rama Déwa. Waduh, Naréndra, yan samangkana pangartikan nganika, iki ana raja mulih Diah Janaki, aturaken marikanang Rama Déwa. Waduh, yan samangkana pangartikan nganika, alungguh-alungguh puinganika marikanang alengka. Maruti tuturi lampah ira Rama Déwa mari wénten ing Nandakawana puinganika. Waduh, yén samangkana, lawan pada pahénaka. Waduh, pariwara prasama, kawingking, kawingking kalaganta tuturi lampah ira marikanang alengka. Singgih, titiang sahiri. Yan samangkana lan pada pahénaka, kawingking, kawingking kalaganta. Ya, Sita. Oh, ori samangkana pangartikan nganika Diah Janaki. Dadian kroda, dadian kroda, Diah Maruti. Ring iya Diah Janaki, mangkina marep Maruti. Anikia. Mangké geseng marikanang alengka disaya. Waduh. Antian musna, musna kalaganta. Wah, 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 wah. Oh, oh, oh. Wali samangkana pumi pariwarikanang Nandakawana. Mipal maring. Ratu, Ratu. Ana mangké Diah Janaki mari wénten ing alengka disaya. Ana, ana raja mulih puinganika. Singgih, Naréndra. Yan samangkana kadi pangartikanika nika. Lan pada lumaku atap para wenara prasama. Angrejekaken marikanang alengka puinganika. Waduh. Pun somong kada kadi pangartikaning anika. Oké, oké. Oké, oké, lumaku marikanang. Alang. Aglius lumampah marikanang alengka. Pinganika. Lumampah Rama Déwa maring alengka. Tuminut. Waduh. Ana wong awijah-wijah marikanang alengka. Wéh, Rama Déwa apa kita? Tumudiang, tumudiang anaké buka cai mai ka alengka. Apa alih ci mai? Waduh! Rahwana anaké buka cai. Dong kéné bikas ci dadi raja. Dini bikas ci dadi ngemit jagat dini di gumi. Sing antes, sing antes bikas dini lamunan jani akéné. Sing ja tuna di Diah Janaki kénkén ja idep cai lamunan jani. Yén siap, Rama Déwa sing akiring atapak lawan Rahwana. Wah, nantang baya, nantang baya Rama Déwa. Tondén cai nawang kénkén kawisésan i Rahwana. Hah? Kadi rasa, kadi rasa déwata nama sanga sing bani tekén i Rahwana, apa buin cai wek manggobo muda pelas lamunan jani bani kén i Rahwana, tan urungang geseng poinganika. Waduh! Yén samakana kadi pangartikaning anika. Lan, lan, pada lumaku, pada lumaku bari kéné. Béh. Yén kéto jak cainé, wah, jani édéngang. Uli dija keneh ci? Uli malu, uli dori. Apa uli samping magetin i Rahwana édéngang? Tuh. Wong pada-pada. Oh, iya tuni mangkana. Lan pada pahénaka, pada pahénaka. Risa mangkana Rama Déwa mametikanang senjata. Waglius! Waduh! Wah! Waduh! Tan sida, tan sida. Nah. Mara monto kesaktian ci, gunagih nantang i Rahwana. Waduh, Yayi Sumitra putra panganika, amet iki punang senjata. Atuwekaken mrikanang Rahwana panganika. Béh, maganti kusir i Rama Déwa. I Laksmana lema muda peles, lema lemet lete, kar nyidayang lawan i Rama tuna. Tuna kesaktian ci tuna. Melang, melang, nyaga i Laksmana. Eh? Waduh! Ayo bobab panganika. Risa mangkana pangartikan nganika. Waduh! Laksmana bentang ikanang laras puyan ika. Wan samangkana lantung né pada pahan aku. Wah, gede. Ya, dia. Waduh, tan sida, tan sida. Ri samangkana pangartikan inganika. Waduh, baru tiba inganika. Lan pada aruruhakena Diah Janaki puinganika. Ri samangkana wijil marikanang Diah Janaki puinganika. Nah, wijil Diah Janaki. Waduh. Diah Janaki Déwa, dika kadiang punapa bari kéné ring Alengka Disaya? Singgih, iya, iya, ayu, ayu semanang saya puinganika. Oh, yén samangkana lan pada paénaka, Nandaka Wana dituju puinganika. Lumaris. Mana lumampah. Sapa? Singgih. Samangkana pinaka purwaning ikanang carita. Pinaka pamuput atur-aturan kami kanang Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Sekali lagi ya untuk penampilan dari Sekeca Karang Taruna Kerta Buana, Desa Apuan, Kecamatan Cucit, Kabupaten Bangli. Dan para penonton, pecinta seni yang berbahagia, warga Bangli tercinta, mohon tetap setia karena acara